Bütü künnen kündü doğuttur. Bugün bihigi studiya bitigar iye tuğunan. İye bihigi oğuk bitigar soltatın tuğunan. Kepset yaptı kündü doğuttur. Onanji bihü studiya bitigar billen turar. Bu iye vopruhugar beylerin oluqturna nabıt. Onna bu vopruhulu süçgeydik biler. Ehgini kütte ititik, istignik, seyirgehe kelbit jonu kütte min ehgini bilehinerim. Marina Dmitrievna Kokareva Saqa Respublikatın kulturatın duyguna nam uluğun bachotta qoloqtoğo 1990 2003 yıllardaqa jaqtalar sebetlerin birisi dedele ottan biligin namına saqsı upravlenetin açalini. Nören nergi? Bülü uluğun onna bülü koratın bachotta qoloqtoğo Клара Егоровна Савинова, Саха Республикатын Софи Сидорова атынын бачоттағы бәле, онна Саха Республикатын гражданский келбен білетлі нағрадылымды. Бүлілуғын жағалтатығыр 14 сыл жекерген жақталылар оғылар жылдарғыр адел себедесейнен бүлілуғынаға жақталылар себеттерін бәседәтінен 15 сыл үлелебеді. Bilgin Bülü Tağız Taravatov adının Kraya Öğretir Muzey Filialı'gır hebedisek deyir, Bülü John'un sergetin ütü hatların üyetikliğe 4 kenigen tahtır bıta ol kurduk Bülü Çılgıcaktallara, Bülü Geroy iyelere den kenigelere tahtır bıta. Tekinen kabarı. Anna Vladimirovna Pirmikova kene tehinçe 1997-1999 yıllarga Mianxanlı Jabıl Orta Skolatın direktörünü ölülebide, 1999 Sürbe bir sıllarga Saqa Respublikatın prezidenti Jekergen oğulurga komitetin spesialiye, 11-13 sıllarga Üle Ona Sosialne Saydı Ministerstva tıggar, 13 sürbe sıllarga Jekergen Ederütçekı Ministerstva adelin salayatçı, biligin Saqa Respublikatın 5 çakda beriste bitele. Darabıların. Ama emhitten bachottak oloqto Татьяна Никифоровна Новикова кене барыта 11 оғыны еппете, өреппете, онна білен тұрыр общественне қамсағын активистката. Бөннет. Светлана Митрофановна Тарабукина тулайық оғылыры итер әме герой ие барыта сүйлпе оғыны итер өретін тағарды, онны білеген өсі үс оғылы. Сыл Джекергене Республиканскі конкурсқа сәметігіл қиылаға, марқа хеленетін Жақталар хәбеттерін 2-6 жылдақтын салай бұта, білеген бұ хәбет чилиені марқа ортос қолатын түріппіттерін кәмгерін біреседі әтелі, онны Республика Общественны Палататын чилиені материнская слава бәле қағайыны жекерген политикатын сайдыдыр қылатын ең бәле қағай қатын. Тарабылары. Татьяна Петровна Бушкова чорапчылуғын жекерген онны Осас отделін сүрінір специалиға, екітайыншы сүрбе бір сыл түмігінен бастың үлелек отделатын ұлбыта Саха Республикатын культуратын тұйығына, Нұрот Мастыра, жекерген политикатыр қылатын ең бәле қағайыны. Үте күніне. Анасы Николаевна Бажыдонова, 1993-1999 сыллардағы Саха Республикатыр жекерген жақталылар Демографическая политика комитет бірседәтілі, Дети Саха Азия фондыны тәрибіте, 1999-1993 сыллардағы Саха Республикатын Қотугу форумын Анкоричка Аляска штатыгар бірседәтілі, Қотугу форум бірседәтілі, учыталар учыталара, Софи Сидорова атынан бачоттағы бәле қағайына, Онна гражданский келбе қағайына Саха Республикатын өрегіретін үтілі құлығыте ұсалдың бачоттағы. Үке күнінен бұқы бәлі кетігі? Беге олық бұтығар, онны беге олық бұт сайдытығар, ине тоқ роллағы, тоқ золталағы ден. Беге бүгін кәпсет екпет, оны бұ кәпсет екпетінене білем тұрар, әхе бұқы барыдағаны арас кітап күйдір болықтақыт. Қасылақтан опсайынан бұ беғы Россиядағаны хөп, иелерге болғын тұғырлық дейді. Мен санық бар, беге республика бұтығар аң бастықыдан, ие комитеті тірілі біте иелерге олырғы, оны демографическая политикаға, онын же Ансы Николаевнатын білем тұрар бұ проектықтың бағарабын, қаңыттан беге республика бұтығар бұ иеға болғымты ұрды. Бастатан тұран ұттан бұқы бар күттігер ханатар күрдігі әтте, мүксігіт білен ұлары болу, білет тоғы ғоны сылларға аспеті еға олық ұлары еті. Оны Саха Сергер қолы бұра союзіне тәрелтелі сабылдылара, совхостыр ғылдылара, сығына мескер дәхіне бұпырос бұғытын тұрыр бұта. Аны тұран ұнтын сылттан Саха Республикатыттан әлбәк кеғе тақсан
duyduları var bittere. Olağın ehliyenine aksağına açığına. Olağı kaydak sanalı iterine oksorka halgata. Üle suğa, jonga, ılga, jayeti ulaşan. Anı uruku kurduk, kaya teriltiğe baran, köme kördürdü. Kahalganı kapsayan oskuyerdü. Emiye bilivet, komsomol suğ, partiya suğ, pioner suğ. İneginan bu ulaşan kahalganı barıtın, bet türgenlik Respublika Higar kaydak tuğururga. Mağnegi Prezident Mikhail Nikolaev teribit komiteta. Çıtağı ağıtı mağnegi sokunay ağıtı. Dekergen, jaktalılar problemaları gar, onu demografiske politika komitet denete. Кини очолорго республика советский сутыглыптын кенне бейтин солун ийин көрдүр саңалы сайдар солугар керерге бейбиттен костонор күндү бай бай бүтүн кайдак эргенерге көрө исте тари элбек дөдүгө силжибит онна онтон арагы барыдын исте көрө хылжан баран келен толкуйдан бихи дөдүгү төгөр тугу тухан якка сөбүн тугу келдер якка сөбүн онна сылтан бу комитеттерили биткен мен саныйбын. Otan Rusya'ya olkenge manlık kurduk. Ol sülbetten taksa ülehittek. Tustuğun adiyalarda ulaşan komitet du departamentin hoca terellilik bığlağıtı. Sorak ovalastarga, administrasiyalarga adiyalar gen terelli bittiretiler. Olur kütte bihi sevesti hem sana italahan kiren bar bupıt. İtinlik onun iti komitet terelliyte Respublikağa John Serge aksan ötünün, kaçıştı ötünün, inyağa, uyal, tutula ıhlıvatıgar, ıçat ıhıl bolarıgar, oğa uru kihili ulatırıgar, tuğuk bar, üyeler tokuru münyubut sakalar, manoluk suyubut omuktar, münyubut opuputun, ütüye ügeşter bitin, aydak tutan kalırga, oğun onu salgırga, anan bu komitettirir. Bir yakı onluk soruk turuldu bu da, manlayı gittin. Ansi Nikolaevna, iti komitettirili bitir, bir hürdeğen yürbüpüt, астын пыт кыжыктаганы тогоре бу ийелерге оны опсенен бу хебиске хагана эрки оны жактар тең бир апта курду кини опсенен бу эн керен аргын ди онна баланы эн яха бу ураты болгон тоурулук так ден катта харе онну ураты сыгын суу хат эле канады же бу кеннеттен кайда харе бу кемге рубна улук ураты сыгын бу ийеден бар бу керен арген бар оглор ден бар ден Olu kurutu sığın, olu kuyusken kirem bar, bu da bilen turar ite yanıtların kurduk. Rusya bütün etinlik bol batak ete, onna kolabora bu Rusya tütten, kolabora çoğu ulaşan öbül de hova bulu. Bu öb kaçı da tünen, nah, ehe kayda ırakatlar bir ota bağır etkiler bulu. Etinne tekhan adı Rusya'a yelsin sağına, mene kene ihinen kırı komitet bağır bitet ağı yakı hilak. Etinne Filipovna Lakhova diyen, hürdeğ, sütü, ödeğ, keler, barar, Rusya'a kanına Tugu problemini bahararga, regionlar bağlarını yöreter bihlağa, bihikininin ıran ikkite kele hecci bütte, monyaktar bütte garsilcan. Onu körer, ister, honna bu pros berir. Bihaka bu işin onda kuk balaçı, yeteri bunu alsan kehi dakılatın orad, onu kini istek son baran, bu iskoh onu görüp doğar bu pros beren barıtın ıngitalahar, onna honna jı beletine nihereti. İnyekinan bu lağına kini bu Sakhal Respublikatı gar, honna bihi prezimetir de mahtan erete, bu türgenlik terimikkit, elbeğe Bılanını ile bir kitten, onu Kotorhoğuz bulamar, iki kasıl bulamar, miyin uzun gözdüğümüne dakılattı, üstüpayda tenger ayıcıydı. Opsa iki tenger ayıcıydı. Bir bastan yekirgen oğu bapur hukar, kendiki demografiye bapur hukarın ayıcıydı. Ola da kini bu saha sirigar, bu ülü çakşı dirinliği, ona keskizliyaktik terildi bitti. Rusya oğulur diyen programı sana ülüyeten ereller ete, onu öydök töydök gosudarsiyonu sıhınlar ulehitler bağlarının beligin dağın maktanı hanı binti Galina Nikolaevna Karelova diyen bari de departamentine halayar. Ol bolağını bastan uta Moskova'a diyen Sosyalne Karalıkta Ministerisi ötügar. Ol bihika sıhınlar departamentin kinlerge var. Onu üp az gördüğü opıt ılati dağı hırağır tekepsiller. Ol Çukotkağa oğu kıhıl oğu ölüdün bürgen oluqan. Tuvağa kohağan diyen. Мин көрдөһө тийбит кини бейбин кинлери аһанарга чугу хатаннар үп суух дегендер Куранлык тақсыр көрдү көнөсү. Онтон ол Карелова клятин кытта республикага согу бары, аны ол республика бюджети үлөлү төрүп биттер дияк, федеральный бюджеттен үлөлү төрүп биттер дияк ген ген акбакка огак санынан пропорциональный үбү бартын төрөн кирен барды. Кайыңы хыняланга болуун, тулайга оларга болуун, инвалидтерге болуун, Tuğuk Rusya'yı dünen oğulur gökkümen oğulduktağın
kengilerir. Ol kolaborati Rusya regionları tengsiyonu. Bu Rusya çakçı min beyim doydum diyen öyü hananı bu halaltalarga regionalne halaltaga üyesketler kühüldür üçügey sıhın eti. Onu bollağına bilden durar behigi beybet ispitiger Республика бюджетинен төлөнөр ине ого төгөт фонда бар экен. Аны Тесетлана Фёна Николаева салган олор бута өркемдерге төк толук рас ки ол фонда сыпараларын би анализ тывыт колобра кай улуска төгө касты олак не аңыртас ине ден бартын көрөн олор бут. Ине кен онно сыгыннан рас саңа укаштыры билим дивит. Хитинне ие күне белетенер биллерилеп Ondan Rusya'ya bir kendine bittin değil. Balağını yıgar bir heroinyelerin münyamıt kepilkotunun külletlerine baharını vurdu. Onu Prezident Nikolaev kele barajıcan körüre bilere elbeğe bet boğlandı. Behir Respublika vettigar hebeligin havaççını oğurum da havaçı. Üstü tuğuk var, üstü tuğuk ideal akıtı ile borustu manna kağır. Onu onun oğurum, manın oğurum, gitme oğurum. İnekinan balağını ol kepilkotunun külletlerine hıcan kele bitkenine heroinyeler barajatlar. İşte pravitelstvo jetiger, Respublika zaatı ekilen olurun. Bileyim olurunun hukuk dektörü de yüylem kutan tarqas kutları onunla bollağına. Pravitelstvo atıttan barı geroinelerge, kaç bilgilerge tınaq süyü, onu taba süyü belirli biti. Onu bastan sorak modar güreti yedi, miye tuğuk kutuyu diye kurduk. Kayda kuttan sofkostri takı hılan süyünü izah güldeşte olur olur, onu kihaka yalgın adı olaydı. Вот. Ebi fondalı terim ipit. Onun diye hontan balana sırası bu diye iki günü ver anan balanın iki günü ver tohun sıllağı uyakta harda. Sakar ispulak etkiler iki günü diyen ana uktunu teriyer gidi. Ondan agya konan baran onluk teriyen baran Kur'anak bolu sokta. Kanlı kere iki çakçı bu çoğustan yokta. Onunla tuhanlar beliyen oğulukta diyen iki günün iki günü üldükü maktal beliyeti diyen oluk gönüştek beliyanlar gözke keter Beli onun onu taraz gözdesi hakkın bakoynik yöreketi oluq onur bu tekine kazdani bir bitirdi. Komiteti hegar tolkuy dağın bolla. Beri sıl kaya kemigar bu brahini gittiriye kuhubi anal künede. Sayın kihi bartelliğine soğ, kuhun naha tümni, sas bolan barı köhörü, yengente bu ukelite, rüsustutta, süyha as, kıstıga, sayılığa, İnegenin kihi bartelliğine soğuk kurduk. Kühün bollağına bu de kürdük küstükkü kiri, oğu uru yöreğe ületekin barata onun oluğun bular. Onu bir hamay borustuğu erer istorikiski oçulur gıtı selgör osoba. Kühün şühünü küstükkü kirleri sağa otomahı tiyeyi hamay yöreğen kemi. Bireme kürcağız dönü ödülüre bulu kutun sıvağa diyen bari temiye. Tahanan tuğuk tühüldeğin ırıqan öle. Onu tahanan tuğuk barı ınağı nereyi, tuğuk barı tahıcı hıcırın kutuktan olca ülete olu selbek. Onu ineler, anırda sineler eder bolunur, sastak, osoba bolunur, iti ırıqan öle. Olihin oğu aymak, mustan, ıvalınan beye beye kömülüsü heller. Honluk kemine hamay hüptek bağla gibi kühünü toruğuga, kühünü tümnüge terinerge, Çiğkerken sumağlı hutugar bu bihigi tımlı bütün kahımmatın turugar. Kadda kare çiğkerken bir sumağ buluk takpılladı. Onu hamay bilin turar tümer küs bu iye. Ce itike mi bulağına bilin turar uluslarga balagınya. İti kadda kate diyen min itikpın bagaravan iti ne bu bihigi bülütten kelen olur klari goravnattan. Ce kadda kate kepsere. Hante bülülü ha atın olgu starttan ulan uğratı da huak bulundu. Hep. Barıtı ki anısın seni kalayımını epit ki halkalara yine bağır bit bağıta barıtı ki samış hep getirilinne tuğulanına. Ondan ben bugün bollana belirtektim bağırımın bantın bir hegeru yelir tuşlarının kepsi olur bitti. Ondan bollana tüm kiyakı samı kündükten kündü bu iyi bolar. Ondan hamı yelirten samı çululara, samı bastınlara geru yelir. Ondan bola bülülü ha bılır bılır gittin elbağ oğunu Törüp bit, elbağ üç çatlar dağ, elbağ üyrek dağ, yonu yiyken tahar bit orayon bolar. Onukları bir şaka giroye, süs giroye var. Hambı sakiri bir elbağ giroyeler dağının bilirler. Manna bollarına bastıkı giroye bit, bir tırç toğı süs gördüm, bir sallakka seri sübüteligine. Stalin uğrağı taksıbıta,
otuyun 70 günü ver. Giriyen orjinal olarak durduğundan bu manlık zvani var buluk tahtin onu kaptın gibi onu türüp bitirge olin yerzinlik ad suaydı. Onun türdüğün 5 sıltın ki giriyeler var bulduk tıra hebeske hoysa hılgıtın kendi giriyeden uzay ad birliğe bulan kalmadı. Onun bula haydağara iye rola haydara nam tür kurduk bulduk. Onun için nasıl seni kalayın. Onun tuğruluğu kurduk bulduk. Onun orjinal bile materinskaya slava dağını giriye da birliğe etter. Onun bolana iyi günü bildirildi bitir norot bütün nütesini naha çok edik alınmadı. Kas bildi ki hibarada iyi hamı çok eski hibolu. Olin iti brahanyak naha kaydaşı norot ne brahanyak kurdu bir birilir bulmadı. Onun men bir yaka süs giru yeni üyeti de sığıltan bolu için üyeliyeceğim ben. Bu büyülü giru yerlerden kinyaz da harbıdı. Bu manna bolan bu kas bildi eti süs giru iyi biyografiyata barata horulurlar. Onu bolana ata mağnay sürer bar bolana bu ineden biyografiya tuhurgen kim bar hurgen hep kurduk dihana bata ondan bola koyut üreten kiren bar daha bu istoriyeden kas bidi çulu jonlar biyografiyalardan turar istoriyalardan onluk aha onu kol bata qonu taqçe bu olhana oluq kösten keler onu men bu kinge na mağnay hurgen bar şu olhanı hoçu jon İyilektir, senerler kurduktur ete, ondan bilin ki hibar tığlığını yürütür. Uğana, canları, uğana, uluğu. Onun kolabrı ete, kemine bir hige giru yerler bitirtten de bir etelili bit. İnyağa bürdükü mahtalden zvanyanı Abramayev'deki Prokopyev'ne den onu oluğ giru iye ılbıta. Onun ton bu manlık nağradılar, gadan teksi bitir elbahtar, onun ton ınağınan, bilim yıl bittir bağlılar bir naha yür bittir köp bittir. Onun hamı entrihine gençte oğa türü öte ona karşılalır idi. Oğa pasu bit. Onu bu koyu kadılı darjı jonlar mahtananlar. Bir de min oğlu sağıtıran naha ıksamın masalını kolistan toktop hopper hopper. Masalı tere olur puto onu min olan neyden berirdi. Eceğim bir olacaklar yukarı. Minin yakı kuruk mahtan yakın bağırır idi. Mindir. Tuğa Min oğa türü bir tüker kaçılan baran kurdu gür bitim kağında huak. Onu ahır daha kaçıbı suğa dedi. Eceğim de onu sıllarga. Onu hep bitti. Naha dağını hebiye onu kömülüşpük. Onu kılır etim min tügünden Tohanan Banastasiya Nikolaevna isterger. Etinde jondor koyuk kadılı naha tinde mahtan alırlar. Bilin dağını on tukay bitkengen olatan mülüyüne tiye ılalılar diyor onlar. Onun etinde oğak sağına türehen elbette dihandı bun. Onun tün o senen ırhan kemlerge, bıhık kemlerge dahtaraymak indi kükünge taksat dihandı bun. Onluk? İneler, jaramay hanlılara sügen, eti hami ırhanı sügenler. Kolar eti tohonu sıllarga. Bıttı. Allah sami hep getettin ki dükkan döler ya yürü bıta buluy di. Döler halbuki ya iti kemiğe kömel bıta buluy. Robne kemiğer. Bıttı. Ondan diye bir destere bu manna Allah giroy iye kelen olur. Kündü doktor diye ol kurduk. Tatiana Nikiforovna Novikova amma mihitten kelen olur. Aha diye Tatiana Nikiforovna kayta kayta iti kemiğe öydüğüne. Yüzden bunlardı. Hapkoska. Kendiki hapkos ve mannay. Kolgoz ete türden de takıl, şuğuyla levki, dayarkalabı kibin. Ol dayarkalıydın, oğlar bun martın türetem, 11 onu, firma oğları, hep de. Oğlar opuskata huva, kaçılarga opuskan, kaçılarga opuskan, opuskan, iki kendiki ötse oğlara sitaktı namıta. Min oğlarım, hama eder oğam bilgin, 4-15 Ben ağabeyin üstüne ağabeyin. Hep onu ortadan kebeyin. Onu oltuğar ondan hıldığı, hıldak kaldı. Bir hıldak bütün bakar. Bata tibet, süyü bütün batın ihan kebistiler. Onun bana tuaktan bir yüle de o kala kaldı. Buradan duran. Hep de. Oğlu tuaktan. Ondan ben oğlarım ben iyice bağına kaçtı. Takka batım. Bir oğlan da yönetmeleri ve bizden oğlan administrasiya öleliyle onu doktordan bundan da sağlıklar bıdık. Oğlan bilin, onu öyle lebet, Ruska değil bir de. Orduğu anda takka, oğlan bir oğlan adım bir oğlan almıyor bir de. Onu bari yıl bu oğlan da bilin oğlan da Allah'tan. Nikolaev, onların hanı, geroi ineleri tümpüte de.
Da yol onda bolla min uçastık kalır o. İçi gühüre hayne de hep tuva. Emisten direvnettin ne söç hastak kabar. O 2 milimetre de kalır. Ne kalır ama da hıcan oskola yerim de olur. İnternet aldır dur. Hep eski bulas. Bun soğuktuğun ne kalır ama internet kalır ama yerim de olur. Onu? Onu bir da o yöre o kavga da bana otta çıkacağını yandık. Aya sürdük üç ona bir kranda soğuk. Bana yolda benim on on bar on on yolda benim uzak senin ağabeyin. Ne olur seçüge? Kos seçki süge ver olur. Onu bu kulağı bana Lingangdi bir hep eski bir lastikin ahiye bu kurduk hep tuva. Mi hep eski bir lastikin geroyin yabı. Hette o hette Allah'a geroyin yabı onu tuttura. Onda tuva kaiz tuva, Republika tuva da kaiz tuva veteranın bir yıl anadılar. Eki dört bir takan, bu lastikin bu takanın kasbı hıl olan bana. Acayip varken ete bulmaz zaman ne bulası bulduklar. Onu önce kendi doktor idi. Tatyana'nın ki formuna tıka saka respublikan tıtan kayıstı vatan. Bu çotta hulehtin min erdete epeke kalbıpın. Onu tekini bete eden even birde. Kıcık dağını olak kihi söğür bu. Ondan dağı oğunu iyiden. Onunla törötün opuskata oğuk. Opuskata oğuk. Opuskata bütün kurduk. Ulatımdaran, üretlerin. Çakçı dağını kihi söğür onu bu bihi studiyev derkelen. Olur hürde açıya bulbattı kündü doktor. Onun kiniyaka barka maktal bütün eğer akıtıttan terdebin. Onunla billion turar Tatyaniki Fıramna bu iyisili billerili bitnen en rahatini olup yörün kötün sürgün kötü olan kösüp bulukta. Ben cahil yördüm ağayı bir Asyen Sergey Evşik'e maktana bunu buyurlar. Bir üç gün önemli. Kutunun 11 oğlu. Ne olur var ki bay onlar yaş getiren. Вот и ты так дикэджик кергени ниете боллага ти. Мхм. Аны бем кыма. Ахсы соң. Хэтта героиня. Я он ола. Мана улык тысты га мин гана бар де күндү көрөчүлөр кыджик таган ужур улык героиялар. Олар билин сиеттер мана студиянлар туярам да кендер кора ти мин Siyetten marahane Rıspanyalı olur baldır. Hep bu barıların siyetten artta vaktin. Kengete olur bu diye. Kaseme gılı, kaseme gölüne. Bu tuhaka bilgin bu tuhattan olur bak güledik ilahicem. Ayas üçüye batı tümsü yokun doruğa verdik diyene demek. Barı tuhat yolu doruğa verdik. Olduk. Bu Tatyana Nikiforovna bir hikini gebitigar var. Bu ammaluhuttan. Kutuna emeğe bar. Bana min ködür örgünün bir bihigi komitiyat 96'ta, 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 3 yılı buha, 3 tomna geroniyeler tuslarından saha serin tıhınca 612 geroniyetin ite 96'ı lağı danedirinden 3 kinege tahar bukbet. Bana bihigi uluslar bit geroniyeler bu kovarıda, uluslar adiyalar baraksatlar barok komuyan bu kovarıların ispihege manna var. Oluq ensiklopediye kurduk. Tühü götürü pütleri, kanal orbutları, ulağ pütleri, barta hurulundan dolu. Onun bu Tatyana Nikiforovna kurduğu geroniyeler bir bilinge engedirin, üyere kötü, ütüye sanalı akıcılar gör. Barı maktan ıhtak büt, onu eti eder kurduk. Bu geroniyeler bir gün bir günü gördüleri. Oğulurun, senlerin, kos senlerin, bu anıgı üyeğe çiz, sobas, üle, kamnas, üyerek, kiyeke ütüye sığın. Zolan iyeğe, itindik, tuspa, dilin ütüye sığını. Salgı sayınlarla Respublika aksan ötüne nehleniyete el biriger. Onunla katıstı ötününde deyekte. Tup sarıgar, hamay tutu jomut bünyeler bit. Onun eti, min bu mannal ulaşıla bireter bir kurduk İldar Khan. Bu ideyata Behigi Respublika bitigar sakalan mıt. Onunla salgı küske bara turar sosyalne politika. Ne oğo dekergen. Ofsiyonan nehleniye sakan uruhta salgı sayınlarla olus ulaşan şüge terehin. Onu te yeter kurduk barı tümsen, yöre kötü cehennem yakbetinin adı, halgı ülül yakbetinin adı. Gümüş fonda
bu hurulubut kiniyetin kördügüt bu manna bihige geroyeler bitim baratın barların bulabut manna bihige kaşı studiya bitir emi bir geroye kelen olara okurduk Svetlana Mitrofanovna Tarabukina Tulay hoğuları yeter priyomnay cekirgendi. İti geroyeler bistire mine iyememe geroyeye. Bir bir getirebet on köpüt. İçinde var tıhıcız pıta. Ondan o mine de oğlanım diye hana batan, konuşna. Onluk situasyon bula alladı. Elbe oğunu yeti diyen otta oğu oğunu körsür. Doktan oğla kan ırı kan soğuk. Glamna duruvay bol bunlar. Onunla oğunu ben yöretir bulan. Bebeğlerin körsün, bebeğlerin arangatçılı hırkını. O çoğunan barı da bıktık. Orun onu gör paran yer. Eder galı bula etediler dedi. Aslan az bar bula o duruvay bulur diye. O kurduk o da yiğiden daha bu. Bebeğlerin körünü veren eller. Onunla ulakan oğulur bu tuttun. Oğlatlar bu kergetleri uçutallar inete. İnnenen bir yaka orduk kömülü ağıtlar. İnnenen kadarı bebitte bir beka halalı bu. Onunla siyenle bir demeye barı da uşu 19 tayin buna kalbıttır. Siyenle bir din emi 3'ye sastırın bir beka oğulur gıtı ten atarın ki biz bir deyip bit. Bilin kıra siyenler kelli telenirler. İnnence cemini gestince bilir bir polu. Ben Общественная палата члены болган ди республика Общественная палатанын онун клубура каннык бу ырхын деп коюп булган жок клубура баарылыбат баарылдарга бу ырхын вопростор баарлар деп токтор дегенне. Ата мен тогон сетте хылтан огон ийтевинди. Онну ан бастан беги манна конечно бастан мен мунары ритм осулларга эдер буллам ди. Ону же комитетигер ити бастан тийбити. Kimi de bilbettin, emiske bayır bak, ebak bayı oğluna kallamdi. Ansi Nikolayevna lağı diyen geldin diye. O sana sürgü çöp tağıtlar. Anna Bola Dimirovna bari de. Anjelika Igorovna lağı. İti kemlerge tiyemin olurdun. Onunla mekhan ha çöldük sübelen, amalan. Onunla nar kendiki olur gütte tenge sütcan. Buduk tuğ bolla, tuğ erbet ırır kattı mera onunla tiyen nar sübelettirer eti. Onunla kıcamın bihi. Korat edbek oğlak tüm sütün kıtta bir sivitim erin Madanilovna çolur kabarete. Korat bu korat kabar giro iyeler tüm sütlerin kini teri bitemiye. İnanan ol kinler bitsem min anı korat edbek oğlak iyelerin kıtta bitsen emi onunla giro iyeler kıtta tüm semmit. Naha çöldük sübelet terer ama latlar ereti bit. Naha çöy üleler barallar ete. Ondan komiteti emiye atın oruyonlar gıtta forumlar bolalar ete. İnanan o forumlar gı ıtalılar ete meyyeleri. İnanan o pıt atas daha bara ete bir demeyen. İçe min naha çöğü ikkem neretlerce. İnanan içi komitet bara naha çöğü yette naha tuhala hata kola bura. İnnek eder çoğunu bilin. Elbak olağı ya naha elbette bilin dağını di. Onu olağı yerler elbette. Olar hem bir ırır katır boluk dağıtır bilin. Кем боле бу пандемия эң кемигер канна да бар баттар туга да билбетте ичи комитет бар бите боллар наа чөйтип болу аны Владимировнага же итине араа ыйтык тиен келер быгла клубре гити комитет кеннеттен тутан калла кытчи бат эм бен комитет кемел лихдик ки бу биги республика бутер тогон юсултан жекерген комитетин тарилле гатла тахыллата арас идеялар арас терехнер bu barda tümüllen bu anlatı küldüler, yasılı bildirildi de sürdük, yürüler. An bastan ki 93-99 yıllarda katıyan sitikalarına ilan sağlan, ilde hacı bir cek ergen komitiyetin kendiki yıllarda 99, iki tehinci yıllarda sürbe yıllarda Pakhomov Aleksandr Alekseyev salayı bütem. Ondan 2-2-2-2-2-2-2-2 yıllarda Sergüçov Alekseyi görüyor salayı bitti. Bu yıllarda barıtıgar ülebet, hamnaspıt, barıta cekergen, iye, onunla oğunu iyiye balkon tavırlar idi. İki Svetlana Mitrofanovna epetin kurduk bu manna komitiyatka kalenler sürdü. Halbah yeler, ügüs elbah, elbah oğlak, cekergen kümeni ılan, sübeletlerin barallar idi. İti sıllarga an bastan ötten bir higide iyeleri çeste henge yağırdık mahtal beli, materinske slava, iti belileri tuttarıge. Bu kini cekergenere yürüte bol batak, bu bütün nehiliyet, cekergen, ulus yürüte bol atı. Kiniler bu nehiliyeginen tümsen, uluhunan tümsen, bu kiniler kin tuttarı yerleri itten oğulur gör kolubur bolar. Sürde açıyı terehenler itallarlara. Ola biter altınlı ühüs güne hıllata bir higi iye günün beli tibit.
Ondan ki tohuna gasılacak kendin Rusya'ya bilirli bir hedinli öğütür. Düzne diyeletemeye iyi günden bilirtiler. Hep onunca barı avalına zalga, Saha Respublikatın tiyatrıga, gosudarçınla tiyatrıga, iyileri çestehin, iyi gördük mahtal bile tuttarağın. Onu oları bulmatak, çestehin yeri bulmatak, hıllatıp da bir iki günlüğe uluqtırtın kılbıra. Anbastan bu Jek ergen turuktağ bolutugar fermerske qahaysılar siyestere ütüldü büta. Anbastan bu komiteti hinnen manna jek ergen beta qahaysılalağ boluqtağ den ebinetten sağlan kurusalarga tüngetki dinlik kurduk. Politika ütüldü büta ontan ki iki tıhınca ağısallağa anbastan bir respublika bütügar bu iyağa kömüskellek zakon ılıldı büta. Ol zakon çerçetinden, zakon об охране материнства отцовства детства, ол закон çerçetinden de üsü olağı yerlerge uçastak, sürü uçastıga, berillikten sağlan, oğlar oskola kedilerigar pasubiyaları beydahinden sağlan, sportivne tanıstarı, intikörahinden sağlan, itibarda zakonan beger getildi bitti. Onutun bu komiteye köleli hiddarge bir yaka kulbara, komiteye tonton keli ministerstvaga, ministerstva maladyoşa sağana, Afanasiy Mesh Vladimirov ministrdi olurduğuna Igor Afanasiy Borisov hurdaq berdi. Ol hurdağanan bollağını bu bihege avtonomiya süsülün görse emi elbaq oğlaq. Ete tilli bütün kurdu kurukku sallarga bihege geroi iye den üddük at bari bollağına. Gelin bu geroi iyeler atların üyetiti etan sağlığı ürdüge kiti hınca oan sette hıllaqa berillen, hurdaq berillen kiti hınca oan sette hıllaqa ildarxan anal urağa taqsı büta. Bu urağınan sırıltadan Герой ие ден эме знак хаңаттан республика герой ие ден эсе 1 миллион хатчылах дина времени хатчылах эме саңаттан аңалган билигин биги өмнөк элтэ холлах ийлери чести бит онны көрдөхөн бу хадилли бүтүн көрдүк би республика бит эдер герой ийлер наха элбетилер келинтер кинилер кеи өрөрө ден куттанмакка билиңи токтан куттанмакалардан оголонолор Onu bitten bir oğulların dostoyuna iteliler. Kolbara bu Tatyana Nikiforovna Kıhat Uyara Petrovna. Eme geroi ya. Kini bilgin eder. Ha, çünkü aktivistka, kini oğulları sportivne sitihileri, toh bar yöreğe sitihileri kihi görü görü görü. Eti kurduk ulu sayı geroiyeler. Geroiyeler kütte min altıs bir jollah bun. Kinileri kütte bir gemanlık Просто оғыларын етіптен олимпиада болуын, научно-практическая конференция болуын, истенелері Светлана Митрофановна қастағаны республикаға декерген күрағыр күйлаға. То есть истенер, тигер, түгі ата батақтары бұ геройлер кенлер бәлер тұз қолы бұрдарынан. Кенлер бәлері ие болансы жанар оғылары көрмандық ұхуян өретелілер. Инеден тұрамын өттен мен әтекпін бағарабын бұ Мен эмне кыл бере бем, элбек ола же керген 11 оготобун. Ием биги ебеде ха. Мен түнкү ве ием перме ковляны горовна мен ханала сулугун же бул нехилеген бачыпта. Халыктагы ебет биди неме карадак биттен үлөнөн нитен такаян улатындар бутунун мен ийлерге күнкү бейлерге сүгүрүе бин махтана бын он жаллах бын дибне хедне кталты хар бутуттан күннете яха сүбема болар бутун яха героялар менен группалах бын WhatsApp. Onu hatır hatır altı habit. Kineller oğulları kim ümiti yürekha kiriydi. Kanları bez çakdağı baran kelbibbet, geroyeler Moskva'a, постоянный представительствага, приемга хэлжаннар кинлер характер хэртабыдыттан онтон ордук жол бияқа хуақты. Татьяна Петровна Бушкова кенеттен же истейхайын. Хайтақ өлелі қымсы олырғыты де кіджіктағыны Tuğ yine hege bu hamay bastın bolluğut. Min emi 11 oğlağ geroy iye onu soğuta bun. Bu geroy ata ağıl bu oğa bola bun. Ona bu otkuyu oğa dühünnağ kini gaitinde miniyem kire hiddir. Sep ondan bu komitet terinliyatten, Respublika'a terinliyatten bhege ulus putugar addil, jekergen onu oğa aymaq addilaların addila diyen tansala, Мүмкін бүгінгі атын олар баққа үләлі қамсы олар бұд. Тұн бейгі ұлыс бұтығар сұллата әлбі қолақ жекерген әдбір. Әйте Анна Владимировна әппетін күрді қолы бұра бейгі бұ ұан сәтті қылаққа ұан оғылақ ебір герой ие бол бұда. Сөп онына бейгі ұлыс бұт салалтата иелерге, ағаларға тұн кейлер ролдарын үрдетіге, обшыстываға тәріге ұлыққан болқабдаларын ұралдар. Ол күрді қолыбыра бұ бігі бұ республика дойды бұтырдетінен бәрілілер знақтар бұтын,
tahınan kolabora bihigi ulus putugar emiye bebit municipalne taham naq znaqtar daqput ol kurduk. Uykete hınca 16 sıllahtan iyağa mahtal diyen dörün kömüz beliyeni, küsken yıllar beliyeni tuttarabit. Mane bollağına bilingi turugunan altta giroi iye ulan turar. Onu tahınan bihaqa iki çulu oluq keng tuttar iyeler bitigar sılın aksın 12 sıllahtan Proskoveli'nin işine Barisova atının biremiye tuttarılır. Bu biremiyeni Proskoveli'nin işine oğulara, siyenlere tutturalar. Ondan birisi bari bilebilecek, birisi bir döydülağıt, Igor Afnasyevich Barisov, Saha Respublikatın bastıkı İldar Khan'a, birisinin senatör. Kendi bir götüre bütlere, kendiler oğulara, siyenlere tutturalar. 2012 yıllardan 400 ebeter 10'tan keller oğutun oğulamut iyelerge nereye birebilir. Sebep birisi kabalana bu tığaist vatın uprabileniyetin programmatından verirler bu nere. Bilingi turgunan ıttan müne yürbülen 200'ten taqa jekirgen ılan bətin ki tığaist vatın qağatan olur olur. Onun ıttamanı dağatan ətiyaklın bağırağın bu 2016 hıllağa bu nereye ılan tanıkaftar jekirgetlere iyeleri İbdekiye Nikolayevna nereye ılanır. Bağını qağaist vatırınanlar. Çorapçı sedeyinde tigar sığıntırgı bulur bunlardı. Bağını qayısıva terinenler bilgin Ağğun töbü, Qorogor Mostağı, Altuğunçı töbü, Sıspaysiyelilağı ıttan iyiden olur olur. Onun ıttan bihigi doydu bud Prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin Urağının Evdokiya Nikolayevna onu Adam Adamovich tanıkaftar. Törepükke Alban Ad ordenından nağradalamıştır. Bihigi ulus pujanı hergete bu yıl iye sıla bildirildi bütünen ulus ürbübüt köttübüt. Onlattan bulamıdıgar ulus bu hılge elbağ bulanı ılınan olurabıt. Üleller öfse dağına kamsıyahtar olduğun bu bilingi bir gergetildi büt. Tugunan eter bu lağbıtına bu yıl bihigi iye künün beliyeti ürkün müdügar. İyeğe analağ art abiyek tutulduğukta. Onu tahanan Kiniga albüm taksiyatta, ola beteriti bu giroy yerler tostlarının kiniga taksan turar. Ondan bu kendi ki nagradalamut yerler bitiger, manu kulakhan sırdatar kiniga takhali. Ondan bulana ol kiniga ne tahararı ürele hebit, granlarga kıttık bütçen bulanı bit. Ondan ol kiniga bit uğratıta diyen kuyar kuttak bolar. Kola bura bu kılgaz informatiya hurgudan berirler. Ondan bulana bu telefonun tağaydağına bu tümnağım siyen kelenler kılabıra diyekar getler, iyeler, beylerin tuslarından, oğların kaydak yitelerin tuhunan kapsiyak sahtar. Elbağ oğulak iyeler bütün münyamud, tümsü oğramud, bile nastavnice stavadiyen teriyemud bihige eder iyeler bitiger, eder diyekar getler bitiger ıttan uluğun gömünü oğruhtak bud. Bihaka bu üle bitiger apşesivane tümsüler bit oğluğ tühüklüs bolallar. Zahtarlar bu sübelere, Rusya iyelere, ofsayanın bir yaka çorapçıga bu apşestivane tümsüler olaq şüydük ülelerin odurlar. Onunla bir dilen eder canlar bu yıllar bu temel kümelahıllar. Ol kurduk kolabura bir yaka mındağayın hiligin olaq tağı Pavlov Daniil Danilovich'ten saydı bağını qayıstıva salayacıda ederken ki hüsoq olaq ki hekini sılın aksın ügeske kubuluy bu tuhtak terehinne otun. Bihigi elbe hoğlağ iyeler bitigar kuru kostoskadan, morkuvudan kömülühen kolubra. Horak yıllarga anardas oğuların iyi tahacar ağalarga buğurduk kehi beytin oğuluğun seyretten kehi bunlar. Örü kutoğul lülaq kihine kadar hürgetin kutoğur sonunlar. Onunla kolubrudar kediktağını bu bir respublika durduğun ügüs uluslar hedinlik cahanlılır buluqtaqtır. Bu tuğuktara dağını, Jekergen komitettara dağını, onu bu manna bir yaka namdan emekelen olurur bir istebitel. Marina Dmitrievna, Marina Dmitrievna de Kokareva, de bağlısıda kapsiyari, o da hek haydağı, hek oradan oluq çoğaz kettiği. Bastatın turan et, yakın adı namuluğun oluq tahtıra kırcık İldarhan Aysen Sergeyevich, iye sılın bildiril bitin, naha yöre kötü ehitte bit. On toğı de taqa bu Anastasiya Nikolayevna Bajudonova Salaybıt Komiteti emiye toğun iki sılga bile iye güne toğun üç sıllağa bile etenlerger üle biten ondan emiye sağlamıştı. Bihe bastatan turan giro yerleri, namuluğun giro yerleri münnen uçutağı epettek, beytel bəğ ideyelerdek, Komsomol Gölele abit, Maria Semyonovna Makarova adil, Jekergen adilin salayacıdan anamdı. Söp,
Onda bir hikir общественность, мен холбыра отчетолырға нам силуатын жасаветін председателетім. Ondan kəlin toğun sılları bütümüger ұлыстағы жынсовет председателін үлілерді. Кені общественность кәтерағарын бастықы тәрәхіммет иелерге анамыды, герой иелерге. Onda bir hikir ұлыспуд бастықы бағылыға Дмитрий Федотович Алексеев наға үйәбіті. Kəlin kəlbіт әме герой е оғыта бігі бағылық бітарсанды Николай Шедриев әме Cekirgen politikatın daha yöpte. İti mana eti kanada. Tohundu sıllar bile Anastasiya Nikolayevna kapsiyata yürü yevit emmi kapsiyata hıldı toğullu kemigar. İti Cekirgen ya, iyiğe, cahtarga, oğlarga, kendiler bu ülelespit ülelere onunla össü. Kaçı kırım çıgar. Übünen kaçından öyönler Cekirgen programata viyaka uluska Kaçılağıdı, übülahınna gıdı. Onu barda Demariya Simeonovna turorsan, deputatlar bir gergetenler. Onca hıl, onu kaçılağı ülelavide bilgin dağını, ol siluvay programı üleli turar. Onu adına attaqtı bolar, sen bir ondan attaqtana silistenen bilgin dağını üleli turar. Onda ol sıllardan emeye Karıskaldi programı var ete, bir eka Adrion Nöydeti de. Ol emeye programı bilgin de üleli turar. Oçolarga bile programı deni bilbet etli bunun açıala 90'lı. Onun bir hakati bağlılıkları bütte yürürler. Bilgini bağlılık bütte bir hini öyür. Cekirgen adyala bilgin eder kihye salayan üleletler. Ekaterina Sevgiyevna Estafyeva den. Kini bilgin eme ügüz bulanlar da. Ota men bile etiyakmen barın bilgini bir salaya atçı büt ulus büt bağlıga Yurina Kenchev Slepso. Eme naha yür Cekirgen politikatı. Sosialne politikanı kini bəyte ingen toğun nehelekke örselerge bağlılık davıp olan biler. Биге мен бу гражданский турук актатын суре отдел салаячты болурм бүйдүнө. Кыл комис вай балактары, бир голор бут бен бесылларын белетир галлары, 6-10 жыл бир голор буттары, саңа түрөбүт оголору, аңа биле регистрацияны честэхен болар, игиреле игире о түрөтөн честэхен болар. Ону бардын белетир битер юрени кешеме чөпчүс галлар оннатын Bəyətə qıdaq büdəti bapıruğu bılırı. Bəyən sıl bir qolur bud, qıhıl kömüs vay balaqdır bıdır. Bəyə toğı xarçının bir emi bir bəb bitdir. Bəyən sıl bir qolur bıdırgı bəyən tığınca, bəyən bəs sıl bir qolur bıdırgı bəyən bəs tığınca, 6-10 sıl olur bud, 6-10 tığınca, dəl, dəl, dəl. Naha çüqə idi. Onu bəyə sahır bıd, oluq olur bud, obşistu alı ləbid, bəylərin oluqdurun, onu vili sıraların barıdındı bu, Общество сайдыдыр урбыт ыллар бит. Ону лан наха үрәлләр. Өте хөптәх тиханы. Оны та тиндик мерәләр үләләр камдастар бара тораллар. Бу биһиге улус бутор һәм әйтән атын тулустырга боларын курдык. Общественнескә тирәгәри эте самый сүрен сүдү күс. Билегин эдәр үтчәттәгән әлбәх олынын багарар ди. Бу әлбәх олынын багарар җекергәнгә ди. Ияга тугу Belediyeti Bilin çöğe yögeldi bu batı, çok batı ba, üleli yakın eren adı. Opsayınan dağını bugün bu bihigi biri bitigar, bihigi keskil bitigar tuhayıllı bıt, anammıt etilergen, ehi kündü körüçüler bit, raha ödevi buluq dağıt. Onunca kündü doğuttur, büyüngü biri bit kıttılahtır gır bu, bastan turan giron yelerge, cekergenge, oğuğu, onunla bu iyelerge tuhayan, Bilelebit oluqtırın anabit janırgı isürek bititten hea kıtıttan mahtal bün terdevin anıgı gerek epsiyenge görsüyük.